pini labangso itum press meet do-i nangkok alam ke lalo, atumi neliphan Madhuram Lekthe neliphan lam nangkarbok aputhaksi alam aphan lam keboi. Neliphan BJP agent pu alangli nangkarbok ke alangli pine ale kachi-arji aphansi labangso abangke abidi langno keklemlo. Neli BJP along ahut isi kedodun pu alam ke lake 2012 aningkan, ningkan 2012. Halabangso ahut chiklo jonni, chiklo jonni ne, halabangso ahut ke kopilo pulo tangte, kadokave ASDC atum anta, lapen kadokave asong atum anta BJP do-et nang, ahut ma do-etlo. Halabangso ahut do-etlo, pen halabangso ahut pen chiklo jonni ne neli dodun amat, lapen apar abang neli BJP pen resign chendetlo. Dota dodundetlo. Lasi alangli halabangso alamsi pudak. Lake alang ta nangthek ta nangthekdundelang. Lasi alangli neliphan nangkipu ke, alangli lake rat aphan kepamanghuji aphan. La itum APHLC aphan kepamanghuji aphansi alangli lake lam nangkarbok. Lake nelitum ke, kopilo pulo tangte, BJP along ke agent kalilo nelitum ke. Non ta Madhuram Lekthe arong ke nelitum totally APHLC si nelitum vanlaplo. Kedolang ke non alangli atum arong ke don phlivetlo. Lapen thu ako nelitum next planning ta dothulang. Hala alanglitum arong along masi nelitum ke non meeting kebi aphansi ready lo. Che-arrange bomlo. Lasi dak abangke alangli abang dono daklo. Ahok alam abangke. Tumi jok ta ke-ongdung arat kachetong ta alanglitum arong, Lekthe arong pensi ke-ongdung nangdunlo. Alangli kipu ke bang 100 bak si do pu, bang 100 kalilo, ke-ongdung alangli arong pen totally si vanglaplo. Don phlivetlo hadak kedo ke. Itum APHLC kepa-okdun thailo. Lalo. Lapen thu hini alam neli pu ingtung, alangli hala J.I. Kathar aphan karbok alam. Halabangso abang neli lamhoi pi ingtung. J.I. Kathar aphan alangli tumi kipu ke Miya mate Muslim atum ason pusi alangli pangbarlo. Muslim atum le osomar kepa-ong re ason athaksi, J.I. Kathar ke lapuson athaksi, non itum Karbi atum aphan lam than thap than phru, meeting along than thap than phru pusi kipu. Sitame alangli J.I. Kathar puji alam ke lapu helo je, ilitum Karbi Anglong ke, itum Karbi akhei kompiklang, population kompiklang. Population kompiklo pulo tangte ilitum kopilo la, last ke itum kaghutiji ke, akaluksan kopilo itum thekam noi ke pulo tangte lahelo. Thedung akaluksan ke lahelo. Itum amonit ave, itum apopulation ave pulo tangte, ilitum non son son election ahut pulo tangte, itum dak lo rem nangde. Di, lalo pulo tangte itum ladak bang akhei tong pa-ong re nai ma, mate Karbi akhei tong pa-ong re nai. Halabangso si J.I. Kathar sar ke pudamsi, itum Karbi akhei ta pechan nai. Te pechan nai pute kopulo pechan poke. Lasi edon ahem pen bangkep, lapen bangkep pen abatlo pulo tangte, nong-e biji pu, itum a J.I. Kathar sar ke pudam ke lahelo. Akaheno aphan le alangli pudam kali. Ati alanglitum matha abang lahelo, Karbi akhei kom-o nangji, Karbi akhei jumhek nangji, lapen bang akeng lo, bang akhei akeng arum si dodunver kachok pu alam si alangtum matha dak. Lasi ke-ongdung Karbi atum chini nangji, ahokpet alam abangke J.I. Kathar ke kaheno le kaningje kali, Karbi akhei chan nangji pu aphan si alangli ke ahokpet kaningjelo. Non alangli hala kopi adim lo ho, non le itum le population nangli pu adim ke? Ukraine. Ukraine, Russia, di? Halabangso Russia along, Russia along di? Russia. Russia along ke non ke ason athaksi monit bang kalo, inut amonit, bang kata mayong ke ha? Kipiji. Lasi non langdam nang, Russia adet along. Russia adet ke lapu helo je, non Putin ke lasonsi kipu je, bangkep pen abatlo pulo tangte, alanglitum aphan ke nong-e si kipi di, 10L, lakh 10, lakh 20, lakh 50 bang ason kipiji si, alanglitum kapachethang. Ante kopi aphan lo lake? Halabangso along population chan nangji pu aphansi alangli ke nong-e kipi. Thik lapuson athaksi itum a J.I. Kathar sar ta Karbi Anglong ta itum Karbi apopulation chan nangji pu aphan. Tangte Madhuram Lekthe konat pensi kaningjelo? Lake alang ke langlo pulo tangte ahokpet ke Madhuram Lekthe ke langdampiklo pulo tangte jok chini-et. J.I. Kathar aphan pura nangne, alang ke ahokpet ke Karbi kali. Alangli sonson ke Karbi avi, a-ok ke alangli along chinta dhara ke kom-o lang alangli along. Bang akhei pen alangli kopine relation do, kedung relation do, lasi bang anatsi ahokpet abang ke abe bisi ke kedun. Lasi Karbi akhei non kevirlo, Karbi akhei non kesunglo pu anat abang ke latum nangmathadunde. Non langdam sinang. Alangli ke election hailo, kehai pen rat atum akesung keduk ke alangli langdamte, alangli hemsi boundary wall kachebonai, alangli hemsi paisong kachepangtui, te lapuson alangliphan paisong kachepangtuiji, alangli non jongsi kehailang, lahai hui akam paklemji aphansi itum ladak Langpher arat alam pahai. Aphrang ke bang aphan langdet tha keduk lang aphan. Aphisi alang. Neliphan lang pahai kosonte neli ke aphrang ke, neli boundary wall te ande, neli kadokave lahai ta klemkle, rat aphansi neli ke rap aphrangji, rat ahem ari dodetlo, rat a-boundary dodetlo, keduk lang ta boundary dodetlo pulote, laso aphisi neli si klemji. Neliphan lang pahai kosonte. Lalo neli atumsi. Lasi alangli Lekthe sangho kaningje ke labangsi chokche. Lasi nelitum labangso abangke isi dampiklo, alangliphan itum ka-condemn asonsi nelitum lake pini abang labangso amei ke itum doponkoklo. Lasi ako ethe alam neli puthungtung Madhuram Lekthe aphan re-election aputhak. Alangli pulo re-election dode pu, re-election kechevan un-e pu. Re-election ke kunu poithe ta dode, aphrang ta ason avepin lang. Alangli pu di un-e pusi pu. Kopilo un-edetpo? Alangli ke kilu abanglo, kachinine abanglo. Constitution aron ateng alang chinepin lang. Halabangso abangke nelitum nangcharlidun pusonte nelitum thanji. Re-election kopi pensi kedoji, re-election koson pensi kevang un, re-election koson pensi kevang le, nelitum nangtum thanji, nelitum nangvangnon. Re-election do un ma do un-e ma, van un ma van un-e ma, nelitum thanji, ta alangtum constitution aron chinine pusi, alangtum kaningje thap ren. Nelitum le kaningje thap kali, alangsi kaningje thap. Lake pilo pulo tangte, labangso election ke, lake legally kali pulo ke, illegal pulo mati di. Laso apotsi nelitum ke re-election vanvekji. Nelitum non labangso abangke High Court along labangso case nelitum thurbomlo. Di? Nelitum labangso mo final verdict longlo pulo tangte nelitum labangso abangke re-election longvekji. Nelitum non kehai angthek si nanglelo non. Kehai pulo. Ante nelitum haidetlo pulo tangte kopilo re-election dodetpo? Nelitum re-election si kehai. Jitia re-election dolo pulo tangte, re-election itum van thekjalo pulo tangte, alang pulo anu chirot peji pu. Lapen alangli iya bar pu benta, alangli che-o bubji pusi pu. Alangli che-o nangne. Alangli klemji pu tangte paklem longledetji ke. Alangli klemji pu tangte paklem longledetji. Alangli ke che-o ye dorkar ave, lake automatically si alangliphan ke nelitum ke dak pensi. Dak pensi itum ke ingthangpet pu kama tidi. Lasi alangli klemji pu lake klem longlelo. Lake alangli lake rat atum aphan alangli si pamang pulo. Kopilo itum re-election vanledetpo? Itum re-election van un. Kopilo pulo tangte labangso election, non kedamtang election ke, lake Assam Election Commission atumsi labangso election ke nangbibor-idet. Panchayat aron pensi lake nangbibor-idet. Pulo pulo tangte, nelitum ke pulo, labangso abangke, council alongsi labangso election abangke, nelitumsi labangso council asor si labangso kilik abangke, alangtumsi pithikji, alangtumsi conductji, non ke panchayat aron pen pithikdet. Laso apotsi lake illegal pu pen pensi nelitum ke election ave aphrang pensi nelitum ke labangso abangke pilo pulo tangte case pidam High Court aphan. Sitame latum labangso election abangke bibor-idetlo, klembor-idetlo, lapen alanglitum lapuson athaksi, ninghang alisi chepai bor-idetlo. Lapen along tin tame alanglitum labangke corruption. Laso ajoine si nelitum a constituency tin pen tame itum objection alo pilo. Lapen labangso abangke non process bomlo, non High Court itum hai dokdoklo. Ante itum haidetlo pulo tangte kopilo re-election si detpo? Lake re-election vekpo. Tangte konat pen kamatha damsi latum re-election un-e pu pudamlo. Lale anu kachirotji, arpu pen che-o bubji pu. Lake anu kachirot nangne, arpu pen ta lang che-o nangne. Nelitum si lake arpu pen lung yuji ke. Chirot joklo di, ape arpu pen ta lang kasun joklo di, nelitum si pasun tu ile. Lake alang methang chijok chingai ta nangne. Lahelo. Lapen ako ethe alam neli Madhuram Lekthe aphan pu ingtung. Itum akehai J I Kathar sir aphan alangli politics nangkesung ke non helang pusi pu. Tar mane alangli abang kachepethelo, methang abang kachepindaklo. Nelitum abangke ningkan ingkoi, ningkan phre pho aphrang pensi itum politics nangkesun pu. Alangli thekthe pulo tangte, Madhuram Lekthe ke thekthe pulo tangte, ningkan ingkoi kali, ningkan thomkep aphrang le nangsun pu tame. Lake thekthe detji ke. Itum J I Kathar sir ke alangli pulo non helang pu. Non het pusitame akethek alang dokok. Sixth Schedule alam ke alangli along ke joilut. Chini peme. Sixth Schedule kopuson lo aron. Dei, khei kacherai nangji koson lo. Alangli Sixth Schedule pen ajok alangli ke-ongdung alam chini phlok. Alangli ningkan 30 kali, alangli mo, alangli Madhuram Lekthe ke ningkan 25 kali, ningkan 15 kali, alangli mo ke sar chingki von sitame kethekthe atum pulo tangte alangli thekthelo. Ta J I Kathar abang ke ningkan 5 kalilo, ningkan isi vet pusitame alangli kethek-o abang pulo tangte lake, kechini det abang pulo tangte lake, alangliphan kipu aron thangta ave lake, kechini abang pulo tangte lake klempo. Non isi alam nang sina. Non council kechari atum, pu-an ne ke-ong, kethek pusi si ilitum ke kehok si kapahai hailo ke dei. Sitame komat amonit si Sixth Schedule alam nangkethan, angton pen nangkethan lirthek abang dolo. Khei kacherai nangji lapu helo, longri kachepajok nangji lapu helo pu, komat a-EM, komat a-CEM si nangkethan plir abang dolo. Akehai J I Kathar. Lasi pini arni an tame J I Kathar asonthot ke amahang nangthek abang avepinlang, lapen mo ta amahang nangthekthedet dei. Itum pu abang ke, alangli asonte. Lasi alangli Madhuram Lekthe J I Kathar aphan non hesi amahang nangtheklang pu abang ke, alangli kaningje abang ta chetherak nangji, lake chetherak nangji.